Kapane takok tai bukuk song sing tini orwo kila bakma TDC constitution ni bisingo khobjak o asuk thai ingka TDC ni tabok ni CM Purno Chandra Jamatiani o TDC ni constituency TDC song marino naharino TDC ni CM ni tutul mumbai o panda khlajak tongo khajani takok tai bukuk song kenorok yango ani uklokon nogoi mankara gobang malukurok ini or jaga pandao phai manjak phaikya tamni bagai gangke sare ke duita tampur ni simongo o pandao tipra motani sippuno haike ba hasteni bubagra o pandao phai sok painai o hai koktoma tamni bagai ke khadre takokte bukuk song o tripra hasteni tipra motani je lugu kutum panda o pandao belai kheno hom dodom ne bisingte luaje jagai tongo tini norok nugoi mankara yango orwo bebak sini buskango oro buskango jotono buri rokman oro bebak buma bodol mang tamni bage hingangke titi edisi bubagra sawo buma bodol rokno no jotoni tipa hasde tipa mothani bukakte priority rejagai tongo hone jeng saimanka engka khajani takukte bukusong tinini o panda tipra mothani je 22 kila bakma titi edisi constitution bisi khobjak CM Purno Chandra Jamatiani tuitul babai o panda khlaijagai tongo hage jeng tabo panda o hainai rok lukurok ni bukhaktei borok ni khani kok senglainai je tamni bagai jeng tino orok hom dodom ke lukutum haikya obono tino jeng senglainai tam bumung ni ne Sar Barca. tam Kanalia kahanya. tam oni Oh, ne mungkin Barca cuma tiang jauh sar. kami pura Kami ke gila tuh siram. tini tam ni bagai ni ora phai Sengoro cini hani buba gerak pai dengan baseng babai dona nanya ini payu. Seng belai kan dekat kamsak. Coba dengan jawaban bangai payu terus. pori jata Perlu sar. Perlu apa lo kah? tamo bubagra ni je kok kesar munggo bobo no bisi spare Dewa sari berkat sar. bubagra no neng je bubagra ni kok no bobo no bisi inspire ngi nai tini o panda o phai Oh, kalau kasar mau 2024 ibu haji me yang bon loge hin payment. Ang bon sasal ke bon loge otong uta. tini ni je salon norok ni orwa titi edisi ni CM Purno Chandra Jamatiani je tuitul mumbai titi edisi mothani bakakte je hapang salok mani bobo hai wansuk neng kaham da khlai tong na hamya Kaham, nanti bon sawi payu sar. tini ni o panda o phai mani ni ni nahar mungke tamo Oh, pandan ang bahasa bahasa ni hani buba grasya payu hingga bahasa kaham sama ni payu dah sar. buskang na tabuk to neng saiman na buskang to titi edisi ni boot nai songbari ngai ar jaga o neng buskang ni salo titi edisi songbari o samono kaplai khanya So sini tansa di rasa ha tansa ibu ni bawa keplai kaya masuk dah sar. Sini buba granat keplai kaya masuk dah. Di rasa ha tansa. buskang ni salo neng salo tam khanya Bus kan di salo tu kaham gitu. Kaham nas naik dah sar. Apa tahu aku saya bayar beli hong kelabus kan kong apa. nene personally views ara neng tam khanya musu Ani personal itu ang jawab tu kan saya bayar kau sar. Apa nijen ni hobi sih pak. takok tai bukuk song oboke zenji team ni bisingo khop jago bo oro chini bukuk roksa tabuk tinang tamong nai brok ni tinang tabuk bo tik ya ko phiaba bobagra sawi tongo chini next generation chini sare rok chini tinang no bagi se jeng wan suk di nei je bobagra sai tong mani a samani kokno tino tini jeng bobai kok salai ka ke takuk tai bukuk song tabuk अब हाइके बो महाराजा जे साइ दङ सराय रखनो सेसिनि भबिसत ओंके नों थिनांगो नों इप्रासो दफानि बागै ताबो खायनानि वानसु Jis berasa tu kau macam sini roman script nama nama bangui seng, hingga seng jatuh nama ikan serai kena ni bangui bawa hai nang utasan. Sini pora lekha script mana bangui nang utasan. belai ke hampai angke khajani takuk te bukuk song sing tai kroksa borok no sing sing lainan phasing thang lainai tam ni bagai ingke norok yango nogoi mano yango TTA disini CM phai tongo ke tai khaksa phasing sing tabuk yango sing lainai orwo sini lukurok ni bisingo je phai mani
Orwo जों नुगै मानखोना दाबो बेलाय केन बरक गोबां मा के मांगुलि जों मुगजागै दङ angka yango जों सोंलायनाय दाबो yango सिनि त्रिपुरा हास्ते नि जे तंनाय रक तामो वानसुक तामो बबहाय वानसुक आबहाय रक न दैनो जों तिनि सालायनाय angka ताकु बुकुक arwo dag lukurun sulangnai berai keno kami bora sagad ini Ani kena gila torifa. kila tirupa angke tini ni je panda tamuni wansuk mung nahar mung tamuni bagi phai Sini habu bagrano subana ni bagai kayu. tabok biskango to edisini chongbari ngai tongo a chongbari no kitengei biskango sabono hapango asukna muchung baba hai Sini habu bagrano na hapanggot to pinan motu. tabok ti edisini bisingo o amsaini kila bakma amsaini titi edisini CM Purno Chandra Jamatia CM ingmani yagulo hastewo tabok busu jortui samung khaija kathinango bahai klaja mano boma hai Kelai mano tak jorano aktif tong sini orang. Kaham kereng ni tong. Sini habu bagrano bolu sini siam sa bolu sini nai sini orang. kami amsai ko bahai tabuk CM ni hamjak mung sabono bisi hamjak ku Hamzak mani keplong no siam sa ni bagai joto no tuba tung rawai tong bano. Lokere wai tong ta. belai ka hambai angka kaza takuk tai bukuk song bukuk ni khoktai nor khanai man kana titi edisini CM Purno Chandra Jamatia no joto amsani lukurok hamjagui no suba oi tonglai honai जों tini khoktai saiman ka angka kaza ni takuk tai bukuk song जों yang tei teibo aba haike सोंलायनानै फारसें थांनाय yang to lama kerikha जों yang tei takuk tai bukuk song narok naina de yang joto hasteni sikla ni bisingo sikla rok ni bisingo buri bodal rok jotono naithotoke khlaija rokui mannai disini bekakte CM Purno Chandra Jamatia ni CM ni tui dulmungbai dabok ni salo je samuthiba rignai set jagai tongmane o rignai set no kanino ini ni salo jotono norok nugui mannai mangpli srai o jagao titi edisini je bagjak mani samuthiba rignai kanjak जों सोंलायनाय फायदि इंगे takutai bukuk song o jagao tini kami boronin sare kami Ani kami sai merah. Pum di poniseng. norok no to ora buri bodol lang to kabang mano nukha je samuthibar joto nori gre kanjak boroman kha Sini buba kira bayar sakai kaima phale manta. bofro re Sata rok sagot sekang rok manta. tini ni salo o pandawo o je gathering o kani phainen bagi derja takuk tai bukuk song nor saiman kha o jagao tini joto buri rok no samuthibar rignai kairnai tini ni o mas gathering phai sok bajak takuk tai bukuk song tini oro gana o sakra je khorjo tongo sakra je khorja no जों सोंलायनाय kami boro sagari Ang kaya sai merah koroi. koitao phaika Sang de 10 ta rok sok pai kena. tabuk sabono nasi Sang buba grano sini buba graha buba grano naising tong tabo. tabuk ne tini ni je panda tini ni je o je mas gathering go tamuni bagi phai biskange thinango tabuk te edisi songbari ne gitinge i jaga o je kila bakmao sabo bisi lukurong bagi samung khlaitong Sini di pramothani warriors rok no kebang kok sam khai kok tong. angke tabuk or jaga o je titi edisi ni CM je tong nai bole boba haike samung tangi tong kami amchani lukurok ni dukho birmano bahai Siam sarna buma hambai mara wo boka hana sam khai tong sini thani wo. Okli bira rok sini or rok phayoi ama meeting rok khai tong phayoi. Kahan sam khai. biskango tabuk edisi to songbari butung tongo buto bahai sabono bisi hamjakuk no tabuk titi edisi CM Purno Chandra no bisi hamjakuk
natai kubun no bahai siam Purno Chandra Jamatiano sang bahaja ko kasat keplai gang no bahai tabu ide siwa buto tagle sung kaplai ma tongnai sini thansa ni mariwa no gabang ko tongma ni bangoi sar chung bono no asawi ma tongko go takuk tai bukuk song keplai sabok klai nai keplai klai nai ke lukurok je borok no keplai khayo abono no gosioi manao ke khazani takuk tai bukuk song sung tai bo khana lai nai tai bo sung lai nai yango joto lukurok yango joto phununi aini simi video phunu de nai din ro khazani takuk tai bukuk song omai ke kabang ma yango bo joto no serai e hani besarok ni buma botol rok te prasarok je mutung mani dopa phiok jaknani chini te prasarok ni thinang bumani besarok ni thinang phioknani bagino tinini salo or jagao buma botol rok serai jotono buri botol rok oro tini phaisok paika jotono buma botol rok serai belai kheno wan suk jangnai tinini o majgadering abon bagai khazani takutai bukuk song norok no choyoi nai tongnani bagai lukurok ni bukhani kok no saktai norok no prungnai ha no lobi risapung lukurok chini thinang ni chini lai bumano tei risapung ni bisingtai tinini o pandawo belai kheno hohom dodong ni bisingtai haisok paijak lukurok tabok sung or chakra no khoroksa sungnai tinini je pandawo bobo haike phaika tamni bagai phai tamni bagai tini oro phai boro kami bo jaga kami athropla bupro ni sini sopai ro ha bupro sopai ro moita o bok yong korka ektawa tini ni neng jao ke daring phai mani tamni bagai phai kya tipra dopa ni bangi phaiwa sini tipra dopa no ti salaya ni ek ngaya ni tabok to biskango edisi boot o buto sabo bisi lukurong ni bagai samung khai ka sabo no keplai khanya mutung song paya musuko sini kong thai bara paya musuko tabo oro titi edisi ni CM Purno Chandra Jamatiya je samung tangi tongmani bobo hai lukurok no birman jora dukho jora chubawi jatong subawo subai tong takuk tai bukuk song ke tung tabuk tai bo yang phajing changlai nai yang bang ma mangkli tini ni salo je maharaja no phaimani nahar mungo nahanani bagino maharaja no hamjagino hanjani mario joto no hamjagino phaimani koktoma hanutung aro joto lukurok ni biskango lukurok ni phukti bochung nok dok khana reka ke takuk tai bukuk song tabo yang nai nai je yango taibo bodol phai tongko yango phajingo bahaino belai keno kebang ma lukurok bodol ke phaimani mangkli norok no chung punukai yango punuke yang phajing mai di tono yango tai biskango au de और वो ताई खर्चा ग्रुप बदल नाई दिन को मांगले और तीन सालो टी एडीसी हापंगने बुखाते रिजाक मानी सामुथि बा रिगनाय सेट जे बाक मानी ओ बाक मानी नो तीनो और जो तो नाई दे आयनि सिमी फुनुगे मांगले आयनि सिमी जो तो नो सामुथि बा रिगनाय कानै और नि सिमी जो तो नो सामुथि बा रिगनाय कांजाक रिगनाय सामुथि बा रिगनाय कानै जो तीन पांडाव फाइसक पाइजाक ओंके ओबा हाइके टीटी एडिशन सीएम नि बुखाते जे सुबा सु फाइजाक तंगमाने जे प्रिपरेशन नाजाक तंगमाने अमनो नरकनो जों फुनुका तिनि ओंके ताइबो नरकनो जों मांगले फुनुनाय लोगै मानखना यांगो के जोतो नि ताकुते बुखुखसो फियाबा और बिसकांगो चलारक नुकफानो चलारक नि यांगो पारें केनो और नि सिमी जोतो न यांगो बरै रकमान tini ni je mas gathering ka bo buri lok ni mas gathering no hni man ka tangi ke 99% no oro buma bodol le bakati o panda phaika o samung khlaja ge tong ba oro phai tong oro mugui man kana yango taibo tabuk lokorok phai tong o yang sakao norok nai nai di yang lamotri jotono torai phai tong yango tini ni je mat o mato jotono koplong khlai nai no phaijak abone bagai khajani takuk tai bukuk song o jaga o je mas gathering ni bagai je luaji jakka o luaji jak mani o
belai kena hom do dong ni bising tei tini ni je obo lai buma titi edisi songbari no kitingi ta obo no kotor kaisa tabuk tripura biskang ni je songbari no nahari je mas gathering khlajagi tongmani takuk tai bukuk song ke oma hai keno tini ni mangplio chung srai srai nogui manka I Tripura mothani je tuidulmung bai titi edisi hapang ni CM Purnachandra ni tuidulma bai tini ni salo edisi hapang ni bkhakte je lukurok ni hamkrai ni bagai samung rejak mani lukurok no brei bodol no je samung je samuthi bari nai set rejagai tongmani luko hamkrai samung ni bagai suba chu khlajak tongmani o suba chu khlajak mani a mani rok no ari rok grigrai no kanai no tini orojoto no phaijak engke takuk tei bukuk song sung buskango tini ni je orop sung taibo phunungnai yango phaidi obo haike yango engke je VIP rok no reception khaimani asuk jangnai thai sanam jaka engke tai bai bai sa je khayo tongo yango oro jotono truk VIP phai tongo aboni bagai takuk tei bukuk song noro yango phainani bagai ang norok no koyo tani bagai engke je tini ni je salo orwo je lua jinai je o pandano tini ni bisingo je lua jijakka o lua jijak mani panda o pandano tuidumna ni bagai je tini je lua jinai bo aichin kok sanani chaitok nai khadni takuk tai bukuk song engke aboni bagai chung norok no sanai engke chung awon bagai norok no sanai tabuk titi edisi hapang nei bekhak tui je subawi tongna tini ni je kotor luku kutum pandano Tripura hasini tabuk je titi edisi songbari ni sikang bunisai juda ke je panda khlai tongnai o pandano tini boba haike lua jikha tini ni salo tamong nai obono tuino sungkok salai nai sar tini ni pandao black lam sago channelo tamni bagi engke tini ni je oma haike je panda lua jijakha sung nugui mankha public rok no je luku rok no chung sungi saiman ka tini ni je sal belai kheno wan subjak nai tamni bagi engke chung mangpli nugui man ka sarai samuthi bari gnai kanai luku rok buri rok simino chung oro assessment no chung 99% buri rok na kabang phaikuka bobai mane aboy wan submong bobai ke chengka kokpen nai tongnai joto channel ni takok tei bukuk sono puilao hambaya phare tini chung kami ketal mai khetowo kaisa kotor mega mass gathering chung khaiwi tongo oro jaga chini maharaja bu phai sok phainai tei sarsa tongkheno chini public rok bahai naki lam chaine bu jotono khatung khaja khlaiwi oro phaijak noklao phaijak mai kheto omawo phaijak joton nongui tongo nahar mu kaisa no je chini bobagra je chini land rights economic rights nini political rights te prasaya court no samani no asuk sanai tongo support khaiwe bono phununa ni bangoi no mo kaisa kotor panda khaijak kha o dabi chini o demand ma khainke chodu chini ti pramotha simi benefit dingya jo to ti prasani bangoi benefit dingnai chini maharaja bono bar sai toman no public rok tini kilani basi rok jo to no boni khoktei kaham ke khnawi busiwi thangbai thunghai hinai no omo nahar mungnawi no tini o program khaijau lukurok ni maharaja ni saklai mung lukurok ni bukhane wan suk mung no tini khana paika sungi saiman ka ro lukurok no sungi saiman ka je tini taisa ketalke maharaja tamono saklai no chini bagai chini do phani bagai obono nasingnani obono khanana bagai no phai o make je samani tabuk je titi edisi songbari buskango no nahari hasteo tabuk belai keno competition abono kitingi tabuk kila bakma sito bo bahake preparation hajak preparation to chudu election no nahori simiya chini ti prasad thanchani bagai kila am chayo joto no ti prasad tabo almost thansa 80% ti prasad thancha karon chung saimano thansa simi sisini future no sanana ni lama chini maharaja barbar chaw generation to generation chung sikot khainani ke chung tabok thansa khlaiwi fight khainani bagai no chini maharaja khorangti samanno tini joto kilabasi rok o thansa ni lama ni bisingti chung yognani sobawo phailai jakhachi tabuk titi edisi songbari bisingo je o seat kilabak ma sito busak voter tong haikba kai busak bisi tong ar jaga tinin je gatheringo busak koi kai busak bisi no ring jakha o jaga 18 bisi tongo total sipai jola ni duita bisi khobjao gomti ni 16 bisi khobjao voter angkha 32000
500 something tongo angke oro jagao जों tini joto bisini no je chiniti prasaro thansa ni mario phainani bagai borono जों pabokha procha khakha tini phu phaibekha tini ni lukurong buskang edisi song barino kitingi pano titi edisi hapang je 5 বছর যে সামুং টাঙ্গি টংমানি তাবক তিনি নি যে বুসকাং এডিসি সংমানি কিতিং নং এজ এ সিএম টিটি এডিসি आम চাইনি সিএম গে লুকরংনি थानि तामो मेसेज तमनाय kaisa no message tongnai जों thansa khe choba khaikha je pro no जों kaplaingo buskango bo जों kaplaingnai kaplaingnani bagoi जों thansa mangnai thansangnani bagoi no chini lokorokno ang barbar sawo je maharaj je जोंनो thansa khainani chatiok tongmani omo thansa ni bisingtei जों choba khaini nangnai bono message belai belai ke hamba jora ka hamba angke khajane takuk dai bukuk song টিটি এডিসি hapangni bukhaktei hai ke ba টিটি এডিসি आम chayo je tongnai lukurok ne bukhago एडिसि नि सीएम साका जों जतन थानसानि बिसिंतै बुसकांनि संबारियाव बुबाग्रानि बिसिंतै बुबाग्रानो कप्लाय खायनानि वानसुगै लुकरक जतन बुसकांगाव फायदिहिनै ककसारैनो तिनिनि बरनि थानि जों खनाय मानखा अंका ताकुकताय बुकुक सं जों ताबुक yang बुसकां पाब्लिकनि फाइसिं थांलायसिनाय हाबा हायकेनो जों गोबां मा ताबुक सिनि मांप्लि यांगो ताइ स्रापसानि बिसिंगनो ताइ स्रापसानि बिसिंगनो यांनि महाराजा फाइनानि कासुका आबनि बागै जतन नासिंलायजाक yang ताइ केसे फाइसिं के खाम कतर बाय बाहायनो गलाय के हहम दतन बिसिं नासिङै तंलायमानि मांप्लि जों लुगै मानखा के खाजानि ताकुकताय बुकुसं ताबसो जरते आसुकनो बुसकांगो ताइबो महाराजा फाइकाव बुसकांनि पान्डा बुसकांगो जे ताइबो प्रोग्राम नो जों खालायनानि फुनुंनानि बागैनो सहाय होनो नायतंदो